Hello, good morning, everyone. Nyob zoo sawv ntxov tsoom phooj ywg. Ob, Nplog lub pis maij laus mus twb yuav xaus thiab yom, nkaus yog yuav xaus rau hnub no los yog tag kis li yom. Ces kuj muaj ib co phooj ywg los tsuas lawv kuj caw caw kom pais koom pis maij los yog pais xab loos nrog lawv thiab. Tab sis mas kuj tseem ua peb siab tseem ua xyem xyav thiab yom. Kuj muaj qee tus phooj ywg lawv kuj tias, cas ib xyoos muaj ib zaug xwb ho tsis kam mus nrog lawv ua si uas los yog cas nkaus tsis kam mus nim no koom pis maij rau qee thaj chaw li thiab yom. Mas qhov tseem ceeb tiag yog yeej tsis yog li cas thiab, tab sis ib yam li tias muaj ntau xyoo dhau los yus pom na yom, nws kuj muaj teeb meem xws li muaj ub pab tib hej los, muaj xab lam ces yog ub pab tib hej tau. Ces nim no yus muaj hnub nyoog, yus niag nrab neeg li no lawm ces yus paub ntshai tuag, paub ntshai tuag, paub hlub yus tus kheej, paub txog yus txoj sia, ces kuj tsis xav mus rau qhov no xwb, kuj tsis yog teeb meem dab tsi thiab yom. Ho yog hais txog kev yuav pais ua si, pais lam hlwb, pais pom thaj chaw tshiab tshiab mas yeej xav pais kawg na tsoom phooj ywg na. Yog li ntawd hnub no kuv los yog kuv yuav los tham ib txoj neej neeg, los yog yuav los piav ib txoj neej neeg, los piav npas nyas kaj ib yam li Nplog hais yom, los hloov lus tham. Mas ib tsoom phooj ywg tsoom niam tsoom txiv yom, kuv txoj neej neeg no no mas yog ib tug yawm txiv Nplog los yog ib tug pub thaub Nplog piav qhia rau kuv na, yog dab neeg Nplog na, yog neej neeg Nplog na yom. Mas kuv mas kuv tus kheej mas thaum yus lub neej thaum tseem kawm ntaub kawm ntawv ces yeej nyob nrog Nplog ntau, vim rau qhov yus tej niam tej txiv li nyob rau pem toj siab ces yus tuaj kawm ntaub kawm ntawv ces yeej yog tuaj nyob xeev Nplog. Ho tam sim no yus laus tas li no yus muaj lub neej los yeej yog nyob nrog Nplog thiab xwb no ces kuj sim sim Nplog thiab. Yog li ntawd, tus yawm txiv Nplog no mas nws lub npe hu ua Pov Thaub Kham Xim na, ces uas nws nyob rau pem xeev Xeev Khuam pem. Ces kuv yuav muab nws zaj neej neeg los yog txoj dab neeg tiav txhais ua lus Hmoob rau peb tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tsoom tij tau mloog ua ke yom. Mas kwv yees li xyoo 1976 ntawd yog lub teb chaws tab tom puv quaij, ces uas lub sij hawm ntawd mas lawv nyob rau tom Mees Phas Xais. Mees Phas Xais no ces yog tom zaj tom Laj Khaib tom na, Mees Phas Xais, kheem Xias Khuam na yom. Ces lub sij hawm ntawd tus Pov Thaub Kham Xim ntawd nws hais tias nws tab tom tiav hluas nraug, ces uas nyob rau hauv lawv lub zos hauv mas muaj ib khub txij nkawm Nplog, mas tus txiv Nplog ntawd nws yeej ua nraug laus lawm, nws yeej yog ib tug nraug laus muaj 20 tawm xyoo lawm ces nws mam mus yuav nws tus poj niam los yog mam mus yuav tus niam tsev ntawd los. Mas nws tus niam tsev ntawd mas hnub nyoog tseem mos mos no na, kwv yees li 12 los 13 xyoos xwb no na. Ces los nyob tau ob peb xyoos tom qab nws kuj los muaj liaj muaj teb, muaj vaj muaj tsev, muaj me tub me nyuam, muaj tsiaj muaj txhu yom. Ces tau ob peb xyoos tom qab no los mus ces tus txiv nws laus, nws muaj hnub nyoog siab dua tus niam lawm. Tus niam mas thaum tus txiv yuav ntawd ces nws hnub nyoog li 12 los yog 13 xyoos xwb yom. Ho tus txiv mas nws twb muaj hnub nyoog li 24 ham 25 xyoos lawm. No ces nkawd los ua neej tau ob peb xyoos tom qab no ces tej zaum ob cab tus txiv yuav laus dua tus niam lawm. Nkawd twb los muaj me tub me nyuam, muaj vaj muaj tse, muaj tsiaj muaj txhu, muaj liaj muaj teb lawm. Ces tus txiv hnub nyoog loj siab dua thiab tus txiv laus dua tus niam lawm, ces tus niam thiaj li tsis xav yuav tus txiv lawm na. Ces muaj ib hnub tus niam thiaj li pais foob tus txiv los yog thiaj li pais hais rau tswv zos lawm hais tias tus niam ntawd yuav tsis kam yuav tus txiv Nplog ntawd lawm, es thov kom tsiaj txhu los faib nruab nrab, ho liaj teb los faib nruab nrab, me tub me nyuam los faib nruab nrab, khoom vaj khoom tsev los faib nruab nrab na. Raws li zaj neej neeg uas tus yawm txiv Nplog ntawd piav rau kuv los yom, tias tus tswv zos thiaj li tau hu nim no tus txiv mus los yog tus niam ntawd tus txiv mus, ces tus niam thiaj li tau piav hais tias vim yog tus txiv nws laus thiab nws muaj hnub nyoog ntau lawm, ces nws tsis xav yuav nws tus txiv lawm. Ces nws xav kom nkawd lub neej ces me tub me nyuam los faib nruab nrab, liaj teb los faib nruab nrab, tsiaj txhu los faib nruab nrab, nyiaj txiag khoom vaj khoom tsev los faib nruab nrab. Hais ntawd rau tus txiv na yom. Ces tswv zos lawv kuj hais rau tus txiv tias ua li ntawd koj yog nim no txiv ne, los yog koj tus poj niam nws tsis kam yuav koj lawm, nws hais li ntawd koj xav li cas los yog koj puas kam tsis kam no na. Ces tus txiv kuj teb rau tswv zos lawm tias, wb ua neej los laus no kuj tsis muaj teeb meem dab tsi thiab, tab sis vim yog kuv muaj hnub nyoog siab rau nws thiab kuv laus rau nws lawm es nws ho, kuv tus poj niam txij tus nkawm nws ho tsis xav yuav kuv los kuj tsis dua ntawm nws xav. Txhua txhua yam ces faib nruab nrab los tau. Tab sis mas hais no rau koj tswv zos na, kuv tus poj niam no mas, thaum kuv mus yuav nws mas nws nyuam qhuav muaj 13 14 xyoos xwb os, ces nws twb tsis tau tuaj plaub paum li na. Ces nws hais tias txhua txhua tsav txhua yam kom ua nws los nrog kuv nyob, wb tsis muaj ces faib nruab nrab no ces kuv yeej kam kawg. Tab sis mas thaum nws los yuav kuv no ces nws nyuam qhuav 13 14 xyoos xwb ces nws twb tsis tau tuaj plaub paum os. Ces nws los nrog kuv nyob tau ib ntus ces nws mam tuaj plaub paum na. Ces yog li ntawd ces cov plaub paum ntawd los yuav tsum faib ib nrab rau kuv thiab. Mas cov plaub paum ntawd mas tsis pub rho txiab txiav na, yuav tsum yuav rho ib txoj zuj zus rau kuv xwb na. Ces rho ib sab plaub paum rau kuv ho tseg ib sab rau nws, vim rau qhov nws los nrog kuv nyob ces mam tuaj cov plaub ntawd ne. Ces yog tias nws kam ua li no ces kuv los kuv kam thiab tiag. Ib tsoom mloog sawv daws yom, ces nws hais cov lus no rau tswv zos lawv mloog tag ces tswv zos lawv kuj tsis pom qab hais cas thiab. Tswv zos kuj nug tus niam tias, ua li ntawd ne, koj yog nws tus poj niam, koj yog nws tus txij tus nkawm, koj tias koj tsis zoo siab yuav nws lawm, nws twb hais li ntawd thiab nws xub nws los li ntawd lawm, koj puas kam? Vim rau qhov tias lub sij hawm ntawd peb ntsia los koj yeej hluas tiag thiab, ces tej zaum ab cab li yuav muaj li nws hais thiab. Ces yog koj tias koj kam no ces nws twb xub nws li ntawd los ces kawg ua ntaub ntawv ces nrauj los nrauj xwb no ces tus poj niam kuj ua ntsej muag ua plhu liab dawb liab dawb xwb ces tus poj niam kuj tsis tsis pom qab teb los twg thiab yom. Ib tsoom mloog sawv daws yom. Ces ib chim tus niam tsev ntawd los yog tus poj niam nplog ntawd xav xav ntev loo ces nws kuj tias, nyuaj dhau ces kav liam tsum thiab mas. Tsis nrauj los tsis nrauj lam yuav. Ces thiaj li tob loo, nws tsis muab nws txiv nrauj na. Mas peb ua neeg nyob los ib yam nkaus, txawm koj mus yuav tau koj tus txij tus nkawm ntawd nws ho laus zog koj, nws ho muaj hnub nyoog siab zog koj lawm no los yus twb txaus siab puag thaum lub puas huam thi lawm ces yuav tau ua cav lwj sib ib mus kom txog hnub kawg yom. Ces kuv zaj neej neeg nplog uas tus yawm txiv nplog no muab piav rau kuv ces kuj los xaus li no. Es zoo siab thiab ua tsaug rau nej cov ho tuaj saib tuaj mloog, pab kod like, kod share, kod subscribe ua ib qho kev txhawb dag txhawb zog rau kuv thiab. Nyob lwm niaj lwm zaus ho muaj tej txoj neej neeg, ho muaj tej zaj laj qhon twg zoo lom zem no los yeej tseem yuav piav rau peb tau mloog ua kev lom zem, ua kev laug caij laug nyoog. Es nyob zoo ib tsoom Hmoob sawv daws.